Salam. Adorang so tabara de rohatta lahum mamuji patanga potuata marhite mingguta minggu Saudi sedarion sonang jala tapasere marohat satokin jumulo mahita martangyang. Amin. Tapuji matuata marhite ede nomor 574 ayat sada dohot ayat tolu. Gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor itu di purbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amin. Say tangihon ma suaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh wahu, didok rohaku, ho madok, lului hamu mabohiku, atong bohimma nahulului ale Jehovah. Sayunang mata bunihon bohim maradoponahu, Jehovah do panodangi diahu dohot hatuaku, tung mida ise ma mabiarahu, Jehovah do partano batoan ningolukku, tung mida ise maahu biahaton, haleluya. Haleluya, Martangyang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, amanami nadi banua gijangi, usehon matudim nabadiai dohot habistaran nasian hoi tu haluhut huriam, asalam rarat dalalam hot hatam nabadiai, di tonga-tongani hamion, lehon ma hirah niroha, di naposom majami tahon hatam, asalam gadda, pita jalalam gadda huriam nabadiai, patong-tong mahuhut rohanami manguleho sahat ro di ujung, di bagatan hapor syaon nature, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Patik ni debata di minggu tasadarion ima patik pawaluhon dohot lapatanna.
patik pawaluhon unakko manakko dia do lapatan ni oddo ikod dia habiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo madobo hepeng ni donga jolma manang bisu makalas supon boniaga ikos si pagadaw ni rohatta do arta ni dongan jolma jala siramot tonoton atong mangidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata say pargugoy mahami manghulahon na hobar tupatik mi amen. Totopoti madosata todo pene debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulom manotopi dosanami nagudangi di bagatan hajahat dohami tubu jala dangadong hapor siaon di bagatan rohanami hian saluhu nandohami manibul sian akka dalanmu mas saya gudang do pangalasan nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asini roham sayunang paingot-ingot akka dosa ni hapason nami dohot pangalasan nami saya ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpamati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigima baga-baga di dibata taringot tu hasasani dosata. Alani pangalocotta do ubahen natar tulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot do ibana mabugang.
Ape tu ibana pisang perhitian ni hatonangata jala bina ni bugang na malum ita hilala hatanga ma di debata na digijang. Amin. Korlansia Tapuji Tuhata marhite ede nomor 452 ayat sada. Hatani debata songot turpuk epistel di minggu Saudi sadarion ima na tersurat di Yohanes bidu 5 mamuka maisya na sada sahat waya sia tajahama pagati pasorin salpuni adong mapestani halak Yahudi jadi nakko ma Yesus tu Jerusalem. Paridian sada namargor Bethesda anggo di hata Heber 5 do sopo-sopo disi. Marpahea do disi torop halak nahasitan nama pitung nasarion na tiarapon akka na paimahon hagugusang ni aigi. Ai suru-suruan ni debatado tuat marombas-sombas tu bagasan paridiani manggusang aiki asa na parjolo bongon di haugusang ni aiki gawe malum do manang dia pesahi na lohot tu ibana. Alai godang marisi sahalak nong 38 tahun liling na marsahit. Dida Yesus ibana peak disi jala libotoma naung pola leleng ibana disi gabenin na mamandong ibana naing malum ho. Jadi di dok nama rasahiti ma mangalusi ibana iyali Tuhan dan ngadong parwauku nama nuguahu tu paridiani di hagugusang niaigi ay mandok ro do peahu nunga di juluan nasing ahu mijur. Dungin na Yesus mamandok ibana hehe maho hidak malage mardalan maho. Jadi pitar hitar ma jolmai dihidat ma lagena laos mardalan ma alai ari sahabat do toho nasadari ido anggo sahatna martua do akka notumangihon hatani dibata jala no peopsa. Amin.
Mari dehita. Rohanku di Tuhanku yang terbaik terindah, untuk hadiahku Tuhanku lebih seluruh hati, saya melulu sungai badannya ilalah kayu pari payungnya diawong sai tong di pasari-sari nai Maria rohong nai langgur dingginai pikul manmo diopi lawan lobonai. Taha tindakom haporsiaw tay songon nahina tindakon ni dong atas haporsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba au porsia diton di porbadia amin.
Salam. Halo. Tikting HKBP Serang, Resort Serang, Minggu 20 Mei 2022. Naso hujaha hamis ya julun, tajaha ma di bagasar rohat tabi. Guarni minggu, ex Saudi, saya tangi homma suara kuali jahuba. Topik ditangi hot debatado jauh-jauh ni partigor. Patuluhon pilihan amplop pembangunan di minggu sadarion tanggal 20 Mei 2022 papungu pilihan dohita marhiti amplop imalaho manupahi akka sihubasan di pembangunan ni huriata taparade masyar roha nayas jala tapasahat ma di bagas alas ni roha hatan itu Yesus madok martuado namangalehon sian nama jalo. Paupaton pesta parningotan di hasasaur nito di Perbadia Manang Pentakosta. Di minggu tanggal 5 Juni 2022 ima pesta parjolo parningotan di hasasaur nito di Perbadia Manang Pentakosta parjolo peliatta paduahon baitupak tu ulaon pekabaran Injil Manang sending HKBP. Hari Senin tanggal 6 Juni 2022 ima pesta paduahon parningotan hasasaur nito di Perbadia Manang Pentakosta paduahon kebaktian di Pasada Saresot masuk pukul 10 WIB. Sakramen padidion nabadia khobar tu barokram ni huriata patupota ma sakramen padidion nabadia tu akka poso-poso danak ima di pesta paduahon parningotan di hasasaur nito di Perbadia Manang Pentakoste paduahon di hari Senin tanggal 6 Juni 2022 alani namad dohoti parguruan Manatoras niak kadak danak nanaing tardidi di hari Jumat tanggal 3 Juni 2022 masuk pukul 15 WIB Manang jam 3 botari di Garejaun laus di jalom masurat pengantar sian situa sektor nabi punguan kor El Sadai HKBP Serang di minggu sadarion tanggal 20 Mei 2022 di patupado acara syukuran ulang tahun ke Pasiahon Puan Kor El Sadai HKBP Resort Serang mulai pukul 12.30 WIB maringanan di lantai sada Garejaun. Papituhon rapat koordinasi tingkat resort di hari Senin tanggal 30 Mei 2022 di Patupado rapat koordinasi tingkat resort pinangido maharadio ni sudi parhala de resort dohot uluan ni huria na tolu lahomat dohoti rapoti masuk pukul 10 siawib maringanan di kantor sekretariat ni resorta. Pawaluhon sermon parhalado dohot rapot panitia pesta gotilon hari ulang tahun Paonopulonopon. Di hari Selasa tanggal 31 Mei 2022 di Patupado sermon parhalado laos diuduti rapot gabungan dohot panitia pesta gotilon dohot hari ulang tahun Paonopulonopon sian sektor 4 Cinanggung, sektor 5 Bumiagung, dohot sektor sip dipangido tu parhalado dohot panitia asa maddohoti ulau ni pasapuluhon pertemuan natoras parguru malua dohot pengajar di hari Minggu naro tanggal 5 Juni 2022 patupaon ni huriata do pertemuan natoras parguru malua dohot pengajar imalaho manaringoti akan narikot sihobasan tu yana kota pargulu malua
pinagido matuakan atoras asarade maddohoti pertemuani mulai pukul 10 muib manang jamo Pak Botari di Garejaon. Nah pas 10 dahon partang sektor. Di hari Kamis tanggal 2 Juni 2022 pukul 10 sia 30 WIB. Sektor Sada Ciracas dibagas ni keluarga B. Manik Borusi Mamora. Alamat Perum Sepang Ciracas Serang. Sektor 2 Keramatuatu dibagas ni keluarga H. Pasaribu Borusi Nambela. Alamat Jalan Suhemi nomor 24 Keramatuatu. Sektor 4 Cinanggung dibagas ni keluarga Nyonya Jesi Regar Boru Purba. Alamat Jalan Garuda nomor 70A Cinanggung. Di sektor 5 Bumi Agung dibagas ni keluarga L Huta Barat Boru Pandiangan. Alamat Perum BAP Sada Blok N2 nomor 4 Bumi Agung. Di hari Jumat tanggal 3 Juni 2022 pukul 10 sia 30 WIB. Sektor Tolu Pandeglang Utara dibagas ni keluarga T. Nababan Boru Saragi. Alamat Komplek Ambuluit Blok E nomor 52 Pandeglang. Di sektor 10 Pitu Pipitan dibagas ni keluarga SH Nahapun Boru Limbong. Alamat Perum Kiara Garden Blok A Sada nomor 30 sia Pipitan. Napa 10 nopon ruas na baru mamuk kaminggu sadarion masuk gabe ruas ni Huriat Tama. Keluarga Bobi Pisker Situmorang. Inatai Sani Kartalina Boru Hasugian Pindasian Gereja HKBP Syatar Karontang Resort Sihombu Distrik Tolu Humbang. Alamat sektor 15 Rau. Di Pasu Tuhatama Parsoran di Huriat Taun. Molopro nasida asa jongjong ma nasida. Malatema. Tikting ning merbagas. Tik-tik perjolo. Naing manjalo pasu-pasu perbagaso ma anak dohot boru ni Huriata. Pangoli. Anes Andianto Nainggolan. Anak ni Amata Jeriko Nainggolan. Tubuh ni Inata Heriati Boru Manulang. Sian sektor Sada Cikande. Ruas ni Huria HKBP Cikande. Resort Serang Distrik 20 Sada Banten. Dohot Orwana Emma Agustina Boru Tappubolon. Boru ni Amata Jenri Tappubolon. Tubuh ni Inata Ida Nauli Boru Sitorus. Sian Huta Komplek BPP Blok G5 nomor 20 sektor 10 Sada Sankiu. Ruas ni Huria HKBP Serang Resort Serang Distrik 20 Sada Banten. Pamasu-masuon perbagason dari Sabtu tanggal 10 Sada Juni 2022 masuk jam 8.30 WIB di lantai 2 di HKBP Cikande Resort Serang Distrik 20 Sada Banten. B. Tik-tik Parjolo. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma anak dohot boru ni Huriata. Pangoli. Panko Siringo-ringo. Anak ni Amata Anggiat Siringo-ringo Nahinan. Tubuh ni Inata Dokteranda Nurani Boru Silalahi. Sian Pondok Ungu Permai Blok G 0 sia nomor 16 keluarga Kaliabang Tengah Bekasi Utara. Ruas ni Huria HKBP Pondok Ungu Permai Resort Harapan Jaya Distrik 10 sia Bekasi. Dohotorwana Piado Lorosa Boru Pasaribu. Boru Niamata Marudin Pasaribu. Tubuh ni Inata Eli Rianti Boru Sinaga. Sian Huta
Perum Bukit Kawi Permai, Blok E Tolu nomor 2, Sektor 2 Keramat Watu. Ruas Nehuria HKBP Serang Resort Serang, Distrik 20 Sada Banten. Pamasu-masuon Parbagason di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2022. Masuk jam 10 WIB di HKBP Pondok Ungu Permai, Resort Harapan Jaya, Distrik 10 Sia Bekasi. Saya dipatulis Tuhat Tama Sakap Ninasida di Nalaho Marbagasi. Patuluhon RPP Huria Mamuka Minggu Sadarion Honaruhut Pamisangod Dohot Permahanion Masa Halak Ina Nyonya W. S. Simangusong Siti keluarga Boru Nainggolan Sian Perum Gria Lopang Indah Blok FG Tolu nomor 2 Sektor 5 Bumi Agung Alagabe masuk tu agama Islam. Na mangihut sahalak naposo Boru Esther Irene Boru Purba, Boru ni keluarga S Purba Boru Simamora, alamat Perum Cujung Baru, Jalan Kerinci Opat nomor 100 Sektor 14 Keragilan. Ala marhasohotan tunaso sa porsyaod dohot hita tunamaragama Islam. Napaupaton namonding na di hari Minggu tanggal 22 Mei 2022 nunga jumolo monding sahala danak bawa dung jumolo majalo padidion nanihibu ima juankin Asriel Selagan tutup umur 5 bulan 10 nomari sian sektor 12 Puri Angret. Acara penguburian di Patupa di hari Minggu tanggal 22 Mei 2022 di pemakaman Sayer Serang. Tuhatama mangapuli sudi keluarga tininggalhon ni naung jumolo mondingi. 20 sada parhepengon huria tajahama di tikting naung adong dihita. Rincian ni parhepengon pangulan nagok dohot parhaladu HKBP Serang Resort Serang pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di bagas minggon. Semoga panjang umur Tuhan Yesus mamasu-masu songoni matik-tik pakobasiod dohot parhepengon di bagasan minggon sai di pasu-pasu Tuhan ma ibahen sangap di guarna jalamak korhonuli dohot lasni roha di huriana. Amin.
Tapuji Tuhan ta marhiti edi nomor 777 ayat sada sahadru di udukna laus tapatah ma peliata sada a sada b dohot pilihan napa duahon. Lord,
Tuhatang yang mahita, dami di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati urut pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita manginang. Apola masih holi ba marjamita di lantai 2 dia kay beserang. Unak paliluk kunyan ati. Dung salpu agak mereda kofiti odo perai ba marjamita. Naroha atik sorita da parserang obi ba kay naroha ati. Tong do pita dah mutahe mulia ati mak. Hatan debata di hita di mana tersurat di Pesalmen biddu 10 mamuka may sian ayat sada tolhas may tu ayat onom. Tajah mamargati sori. Pesalmen biddu 10 mamuka may sian ayat sada tolhas tu ayat onom. Hujah may ayat sada dungi juruti hamu amanami nang hita salu nama. Saitangi mahasitongan ali Jahuba, tangihon ma alualukon, sai tarehon ma pinggolmu tumangihon sian bibir naso marpangaci. Nunga di dodohoro haki, ditikirho borngin nai, di lalaho doahu hape dangadong jupakko hupopongi do akka pikiraku asaunang mangalausi pamangaku. Sai di paihut-ihut lakalakakku do akka bogasmu dang mauraur pangalakaku. Ima sahatna. Uri itu hata manami nanami molo masa porang, masa bencana alam, isarani gunung meletus, banjir dohot lan asing, pitor dilulijol mado inganan parlinggoman dalan laho paluahon nguluna. Manangna molo masa akay sisongoni di dokmon lao tu pengungsian. Mangihuton data PBB semenjak perang Rusia dengan Ukraina adong do 100 juta halak na mengungsi alani porangi. Akka na mengungsi to sahali ala sodong bejupa hadameon di tonga-tonga ni luati ancaman tantangan na mabuan tuhamatean ujung nabor ma lao mangalului inganan panisiuan. Alai di piga-piga hal moridok hata mengungsi seolah-olah adong pangetusion na negatif na hurang denggan moldok nga mengungsi benasi dain narupani. Boido berengotay memang ala dangadong be tempat tinggal. Meninggalkan tempat tinggal yang dulu nyaman. Lahau tu sadenganan na soto tu manang na adong ingana di si manang na adong sorong paniseuan si panganon alai pokok na burhat. Adong mahalak madokon bahwa pengungsi, kata mengungsi adalah ada makna negatif di dalamnya. Alania ka reporter rupani, penyiar berita, jok-jok do menggati lapatan ni hatana mengungsion doho padohan orang-orang yang dievakuasi ninna laho memperhalus padohan na mengungsion. Alhai molo diteliti ternyata manginang satikosna padohan hata mengungsi bermakna positif. Jala di bagasan na adong pengharapan. Laho mangalului perlinggoman tu sadainganan. Na dausian perporangan. Dausian bencana banjir. Dohot persoalan-persoalan politik. Na mungkin mengancam nyawa seseorang
termasuk mai di tahun 1998 naguk halak borhat tu luar negeri alani ancaman ningoluna alai molidok hata dievakuasi nina lahu pahalucom mai molidok hata mengungsi sian kata dasar ungsi na merlapatan keselamatan, perlindungan, kepedulian tu halak na menderita dohot halak na merukil. Molidok mengungsi boy do lapatanna menetap di nganani molo dung leleng ibana si jala terus menurus jala boy do mulak muse molo dung reda aka permasalahan. Padohan hata mengungsi boy do na merlapatan songon sada inganan tempat manang pelabuhan yang aman di dunia ini yang penuh dengan badai dan tantangan, kita ingin menemukan suatu kedamaian. Akahalak na dihantam persoalan tragedi bencana kehidupan, maka pengungsian adalah tempat yang nyaman dan yang mereka harapkan. Mengalului inganan hasunangan, dausian hagauron, dausian aka partotangan. Alani halak na mengungsi mencari kedamaian fisik nang rohani jiwanya. Alani maulo sahalak na mengungsi totudo hono tama mengalui inganan hasunangan sian persoalan nanya dopanna. Kurin tu hata manami nanami sadarion turpuk jamitata ima menawar hotu hita sada pengungsian batin ketika ancaman tantangan persoalan bukan hanya persoalan fisik tetapi persoalan jiwa. Songo dia ma persoalan muno yang amanginang. Apakah butuh tempat untuk mengungsi? Tempat yang aman bagi jiwamu. Di hapor luho curi jolma dui. Songon edini elsare nakingani. Hanya Tuhanlah perlindunganku nina nasida. Alani mau tadok rupani perpesalme di bagasatikion. Ketika banyak persoalan dalam hidupnya, dileleyak musuh, dia menginginkan suatu tempat untuk mengungsi, untuk menyelamatkan jiwa yang sedang diancam oleh musuh-musuhnya. Alai, tu dia di mana mengungsi. Tuha gogon di pertibiodo, tuha mau raon nado, manang tu. Balgani pangkat manang jabatan dari mana mengungsi ternyata tidak. Amanginang. Tu dia dua si Daud mengungsi. Di tengah-tengah ni persoalan nani adopan naing. Mau tajah anak kingsan ayat sada satu turpuk akhirin turpukon. Di pasah hati bana jauh-jauh duau tu debata ninna. Si anak kamusu di bagasan persoalan nasongoni Tuhan do inganan pengungsian yang tepat bagi jiwanya. Si anak kaperjahat. Di bagasan persoalan nasongonima di boto ibana tu dia do na nyaman na memang boy mangurupi ngolunang todina. Alani dihita manami na marpungu di bagasan tikyon pangajarion na perjolo siya turpuk tahun ima di na mengadopi persoalan ahape huamanginang ahape pergumulan hidup menuaing naso binoto na holan hamu na mabotoi tragedi dia penang na masa di tonga-tonga ning ulum Tuhan adalah tempat pengungsian yang tepat dan nyaman. Alay nagabi sukun nuang porsiado hita tuarupan di debata molutu ibana tapasahat die religion is das opium des volkes. Agama adalah opium bagi masyarakat nina Karl Marx. Agama adalah candu. Lapatanna seolah-olah jamita songonon pasonak-sonak ko pikiran nanti. Atau ima pa ditanami, ayahan harus jamita ono muna pala bola bo pinggol doi. Nah.
bodoh lapuk dibegi seorang opiumi, ketika seseorang menghisap opium, bisa saja dia lari terlepas dari persoalan. Alai dung selesai candu na muse dang manotong. Alai do kibahna die religion is das opium des volkes. Agama adalah opium bagi masyarakat, seolah-olah agama itu hanya candu. Tidak menetapkan ketika dia menyerahkan persoalannya kepada Tuhan. Alai seolah-olah napa tabu-tabu pinggol dang adong di bagasan pos nyiroha. Holan pasunak-sunakon prasatu kinon. Songon-songon itu so hita namar Tuhan ona manginang hati. Rohi tatu garejaon seolah-olah nungagu be persoalan ni hurutai. Saat itu gereja tonang setokin, ale persatokinan doi. Kita tidak percayakan kuasa Tuhan yang menyelamatkan kita ketika kita memanggil jauh-jauh tu ada opan di debatang. So tung duga besongon habe cek kecanduan. Holan pasunak-sunakon. Jala ido nuaing na tergerus di tonga-tonga ni ngolu. Ketika banyak orang lebih memilih borhat tu pantai, tu Anyer. Di sana sida marsonak-sonang. Lau tu mall. Meninggalkan gereja. Ala naung gabi sorong be di bereng nasida hasunangan. Di tonga-tonga di partodion. Molo di pasat nasida ngoluna tu adopan ni debata. Molo songonido na tadopi di partikian waingon. Lam bagasma jurang. Hadabuan ni hapor syota. Alai dipaingot turpuk jamita sada rumah hita. Asa Yesus tempat pengungsian yang tepat. Di tengah-tengah ni masalah, persoalan, tantangan na tadopi. Nah jelas masalah, persoalan na manginang pasti doroi. Holani bohado hita akan aporsia marnida. Apakah persoalan itu akan meningkatkan iman kita atau justru gabe pusa-pusa tu hita. Dan gabi pasu-pasu. Tarida nakingani di epistel tasadarion. Tu sahalak na marasahit. 30 tahun. Di bagasan si taonon na 30 tahun ni ibana. Di si ibana boy pajupang dohok debata. Di sumur Betesday. Nung nga pola 30 tahun ibana. Di bagasan persahito di papang ibana. Alay ketika dia dalam kesakitannya itulah. Dia bisa berjumpa dengan Tuhan. Alani pasu-pasu dosa hinay di bana. Agap pinang 30 tahun. Ay go duhalak na marsahi di si. Go duhalak na sariyo na king epistel tay. Go duhalak na papang. Ternyata dia yang dijumpai Tuhan. Basa daksudi di pamalum di bata. Di pamalum Yesus hati hai. Jadi persoalan nak pemarsahi tibana di bagasan 30 tahun. Tetapi dia syukuri itu. Karena melalui sakit penyakitnya yang 38 tahun itu dia bisa berjumpa dengan Tuhan. Aitung merdala kira idang papangi dang pajupang Yesus doh tibana nanti. Jalaido na tarida turpu tao na manginang. Di bagasan persoalan Raja Daud hati hai. Alai justru di bagasan persoalan ni di bana jauh-jauh tu ado pani debata. Alani hamuliate homma persoalan adong di ho. Asa unang pitor tado rupani nungay tinggal Tuhan ibiaw ni rupani kan. Alai di balik ni parukilon si taonon natadopi. Apakah kita bisa berjumpa dengan Tuhan melalui sakit penyakit yang kita alami? Dohot persoalan natadopi di partikian noingon. Aja justru gabi tapi kiri do naung medau Tuhani siya kita. Sudut pandang yang berbeda melihat suatu persoalan. Ay jok-jok duhalak melurung marsahit ali Tuhan itu rijong memperditakan dalam nama Yesus inna musaikan. Seolah-olah dipaksa Tuhani lahu pamalupon. Asuna pola pitor menekro hatta molarong persoalan itu ngatungan di nguluta. Sakit penyakit yang belum tersembuhkan saat ini. Jalan tak pikir manang na dia penuanga manginang. Mamereng sian sudut pandang na berbeda. Mau tabereng Apostol Paulus mau tajaha di 2 Korintus 12 ayat 1 ayat siai. Tolu hali bana martangiang. Asa dibuat Tuhani.
Adong duri dalam daging na sogo dirasa iban itong atongan ni nguluna. Tulu hali, ini di bagasan keseriusan. Alai dung di pangidubana sahali ama hatani Yesus tu ibana. Tuk maasi ni rohaku tuho. Dang malum di ban Tuhani saya anai perkilon nain. Di pangidu mo siya salnai. Muluboynya Tuhan. Cabut maduri dalam daging. Alai dok tuk maasi rohaku diho. Tulu hali di pangidu ibana sian Tuhani. Asa di upat nian persoalan nadong dibanai. Alai dok Tuhani salai. Tuk maasi rohaku diho. Waduh si Paulus. Tuhan, nga madili biyaw, halak buhay di pamalumi bana. Sidakan na mati buhay di pamalum di pahehe Apostol Paulus o Tikus. Alay lang di ba kadok di bana? Halak ko pamalum, hapi ako marasahit. Tangin na ibana. Sa ada panadangon na luar biasa, siyan Apostol Paulus silok di bana sa ngonon. Ay, dihagalikido aw margugon di bana. Ay jupagaleaw di sido au margogo. Lapatan na dihagalion na ido ibana margogo pinargoguan ni Tuhani. Alani di tengah-tengah si tawanan parukilon permasalahan. Molope adongi di tengah-tengah ni nguluta. Mari lihat itu dari surut yang berbeda. Ay molo martangyak pihita 10 hari belum tentu Tuhan. Sesuai dot sakap dohot rohani debata. Alay molo si tauno nido na mabuah kita pajupang dohot debata. Tadok koma muliati ma Tuhan. Marhiti si tanonon boyau lam junok tuarupam. Adong dosada tangyang nama maksa majuru panion. Tani narmingui tangyang rogate. Adong dosada sada punguan ina di sada huria. Tim 2 mana sida dipilit. Nasida dipilit orang-orang pilihan si anak sektor-sektor akan ang matua di Patujolo aka inaw. Jadi di tiki setiap hari Minggu jamono mana sida marpungu di bagas jor sa ilang katani. Marsito paduna sida martangiang buama tangia 2 berantai jala tim 2 menduakan akan perlu. Jadi adong masari ina madokon. Ada orang Sumartangiang inang adok si pangidu aku istangnya kono tu sianawen ibana. Amen. Tanya ko kamu ajo yan ako ku na say mga rutus ikon marboru siya gian ina. Api nga udok. Iboto na do siya to di bangarna. Alay kon bor siya gianon. Tanya ko pangidu aku tuinan no na sa tanya ko jo asa diubah Tuhani. Rohanay unang be marburu siya gian. Romo si ina na padua kon sarupa aw pe soni rida. Tangya ko kamu jan non. Ayan aku pe soni ko marburu siya gian ina. Ngahudok dakalas ta buru siya gian ni. Ngasini kutuiban alay sa di tutul lomona. Alani pos rohaku tu hamu edan non. Tangya ko kamu asa berubah rohanay. Tema martangyang ma. Adong may pilit masalah ini martangyang. Martangyang may bana. Ali Tuhan, mulia te doro hanami duho, alanong di pasu-pasuho hami di basa tikion. Kupangiru hami adong 2 inanamin wang dison, na sa manutun lo mayanakon nay ikum marburu siagian. Ali Tuhan, bapauba maruhanay. Say sauk malo maniruham, ali ang gubur siagiani unang ma. Ngaydok kon say sauk malo maniruham, ay ang gubur siagiani unang ma ati di sitio pun ati molo halak batak madokon hata di sitio pun naga jadi ngairok ko nakingin si saut malo mayroham alayang gubur siya geni unang ma lapatan na juk do kita songoni kendak mulai yang terjadi dalam kehidupan ini alay ngatong-ngatongan ni persoalan ni molo so diupak Tuhan ni persoalan tai pitur madeli mahita ati hape ngatarokon say saut ma lo maniroham jalaido na dumingga dito nga tungan ni uluta. Masalah kesembuhan, persoalan na ikumaluha ho inangamang sa persoalan mi geleng hirupan di bata.
So nakinikpi, musi ni sida iton geleng ne memet ne di depan debata. Basidakan akabangso-bangso na bulon buita luhon, apalagi persoalan na songonon. Manghutu penafsir si Saul, Raja Saul duin na say maburu-buru ibana. Me duin depan debata alay koroi. Jala dibiarkan Tuhan Raja Daud menghadapi itu. Dan na solo debata rupani mengurupi alay koro persoalan ini. Alay di tengah-tengah persoalan ini dia berjumpa dengan Tuhan. Pasahatun alu-aluna tu adupan ni debata. Di hamuna menami tinanami. Adong do sada pengarang lagu Fanny Crosby na manuraton 8,000 kidung himne. Termasuk maya kabukid de tahun jala 6,000 lagu na terkenal. Akadia mai lagu nai dung Tuhan apirus si malolong na. Dungi borhat mai bana borhat mana toras na lahu mangubati tu salak dokter ternyata dokter na baru marsiajar. Dileho ma pangubati rupani gabe malpraktek mai bana dang lulus yan kedokteran nai. Ujung na gabe mapitung ma Fanny Crosby di umur 4 tahun. Alai ditiki matua ibana diwawancarai mai ibana adong masa dapat dohan ido ibana songonon. Andai kata aku diberi kesempatan hidup satu kali lagi, aku mau meminta kepada Tuhan supaya aku dilahirkan buta. Karena di kebutaanku aku mengenal Dia. Dengan hatiku aku bahagia sepanjang hidupku. Dan dipanggil ibana asa mamereng ibana. Ternyata justru dipanggil ibana asa buta ibana molo dilahirkan kedua kalinya. Karena apa saudara-saudara? Karena di kebutaanku aku mengenal Dia. Dengan hatiku aku bahagia sepanjang hidupku. Ini luar biasa manginang. Tadi maju sada ede nate. Sian 8,000 ede nai tadi maju nomor 210 maju tedehon. Makarangan ni bana. Karangan seorang yang tunanetra. Buku ede 210 obat. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang Yehova Bia, dapat dapotoni, tong di Jawa Yesus, sayo Alania manginang meludung mula kita nason bagas joroon. Bukan persoalan sembuh atau tidaknya sakit penyakitmu. Bukan persoalan lepasnya kau dari masalah, persoalan dalam hidupmu. Tetapi sejauh mana persoalan itu kita menemukan Tuhan lebih dalam. Allah memang dalam tibo persoalan ini mampu kita menghadapi, kita diuji supaya iman kita semakin bertambah kepada Dia. Ai halak pitur muramad di pamalumon na dui. Martangia ngati. Molo sumalum Tuhan murtak na mau tinggal nokol pamalumon na dia. Ima-ima na cetek alai molo dang di pamalum di pasob potong-potongan persoalan ini. Kita mau dan Tuhan mau supaya kita lebih mengenal Dia
lebih dalam lagi. Martang yang magita. Mau lihat tema Tuhan di batam nami di hatam namar saringar itu ngatungan di parpungan namion. Nah posom Raja Daud menghadapi persoalan musuh tantangan di tunga-tunga di ngoluna di juibana do guar muda dia. Suang-suang dong kami Tuhan kuk paru kilon si tahun na hadapi kami. Naol sa pililu kami norhon ni alani marhiti hatam di paingoti. Asa toktong marhapor siyaon kami jala molo mahasai hodo inganan pengungsian na tepat nyaman ito nga ni jiwa partodion ng ngulo nami pe. Ajari kami Tuhan asa manotong mahapor siyaon nami radi kami manguloy pa jom ito nga ni portibion laho paraton barita na uli ato nga jari mahami lamanad ho marhiti kasih tahu no parukilon na hodo pihami tunga ni portibion jalaw rupi hami unang lilu hami hinorhon marhiti Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tabarade detasian nomor 200 pulalu wa sada rodi udukna las tapatah ma peliata bae tupak narikot waka pembangunan. Ku
ko mapilya tatodo pa ni di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroron ni saluhut si leho-leho na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat kami masyan na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gaibop na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati buluhon harajon mo dito nga tungan ni huriam dohot di portibiyon. Buhay maruha nami marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banwa gijang say penorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu. Say saut malom ni roham di banua tungon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa deron hanguluan siya pari. Siya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Guna kami to gitu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di bagasad dame jala kamu mapasu-pasu siya Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho jala si maruhana midaho. Di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuto di munabi. Amin. Oras manita saluna.